Baghdad the capital of Iraq. هاي مال دوره مال انجليزي، بس انا بالحمام the smell is like a piece of shit. Hello. Are you now?